สอนพ่อเกมังเป็นการบิโลชาเลียซองอตุมกาจิซองโบกาจานาลงอิงเด้งฮินีบาร์ลาฮิร์จิร์ฮิร์บังอามายเกปามันปอนจีอพันติริกามอามายเกเซงรองบังเทราดัตุมเป็นโลเคเลมิซีเป็นการเบียงนอร์ทมัสคาวน์ซิลซีเอ็มอพันกัชโรการดอมปินิพรายม์ไทม์เบียร์ตาอังตอนเป็นเจตานำเสนอการบีสตูเดนต์แอสโซเชชันโบกาจันรีจนัลคอมมิตี้ตุมกัจจิปัตเตอร์ปีปอนเป็นปินิโบกาจันอังกังอลองสอนพ่ออาเกมังสอนเป็นหุมพารุเกทอมโซเซไบค์เกปัจเจเจงเป็นกัจจิซองปอนนอนาปอร์การเบียไข่กิซุงอตัววาราซอนสิโดบอมโลลาโซกิซุงเป็นกัจจิปะจอกเทกจีอพันปุมาทัสซีการบิโลชาเลียซองอตุมกิดามตังอปอร์ฮาวรักฮัดละเป็นดีพัวลองตะลาปุซอนอาเกมังเป็นกัจจิซองอาไซเด้งปอนโลลาซอนสินอนเลทอตาการเบียไข่กิซุงเป็นกับปะจอกจีอพันมังปอนซีอิงตังคริงเป็นกัจจิซองอาไซกิเด้งปอนบางโซกัจจิซองปอนอลอง KSA โบกาจัน Regional Committee อามายพูลาลซิงอิงที่จนบางโนบินรองเปียตุมจ้าปอนซี KSA 3P อามายพูทางซิงติมุงจนบางบูธาเตรังรับจนบางราจูอิงที่ดิหินริมบางบาลีติมุงเคลมบางบาร์นามัสกิลิง Organizing Secretary IC โบกาจันดาวิดพังโจละเป็นฮาวรักฮัด Regional Committee ไมพูจนบางดีโพ Regional Committee ไมพูจนบางละเป็นนางอัน KSA CEC อลองเคลมบางอตุมจิตองดูPinila bang sobay ke pachijeng pen kachi song pon along ki jong pon laki Indian Constitution aron along ki tok Article 2448 prapchin pen pachunanji inglong aso kalidet mate kengsang aso tumapan trading license in than ponangji joy pen mate ki claim kang hu pen Karbiang Autonomous Council along vorengam hoi ke pek in tonangji inglong aso kalidet atumapan long le pilong le det nangji lapen kengsang aso tumapan voter list along pen amen in than edangji pu son pho ke mang pen si bangso akachi song asai deng pon lo Karbiang long lapen di mahasau pen pan ajak ding klui pen litum article 244A nang pacun pinang jipu ningkan plikep sose litum kehang kataram awe plan amui kedam nang bon tame central government punon mate state government punon thang initiative NA protong te litum Karbiang khai tum dojoy poma cecak lun poma hala bangso kecak kecipacak lun le jiapan puthot Karbiang rat phai tu ingthur ponang ji ingthur ponang ji amek pa phrang ponang ji athe iri tum chesong pame me ka chesong tame itum o thip the protang te iri tum ke manga mokha bang chunam de ji lapen pining non hejong election campaign ahut Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kanije pondo je inglong aso kalede tuman tame longlia patta lapen trading license pikon popu hala bangso alama bang ge ni tum karpi lo chali asong hin menche don dok dun thek the hala bangso kachi donu thek the hala bangso ningki pung che paklang implement serang for central government state government lapen non hejong Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kanije pondo je inglong aso kalide tum hantame longle patta trading license piponji hala hai mokha do lapen separate electoral non puta Karbiang Autonomous Council dan kopi posi patang ni terek lo hal hai isi demand kepa chun serak rak ji phansi litum la bangso really bang organize Bangso kachesong ada por phai kris ya por pen dilai siloni jan pen hanjang lang solong chingrum si ang riang dong pen bike pachijeng pen amrajan garampani pen worponsi bokajan town CCI pen puthot khatkati la pen lahorijan pen khatkati don kam pathu aklamalong palesi bike kichijeng pasang pon do inglong so khai pharman protate ko pisi bang khai phai tu or people lo hala ma thapa menang ji asini tum hala hoya ke mang hala hayu ning ke jang je hala ning ke pa pung pen mate rat phan isi ke pa cherok to ke pa doji bansi nitung lawang so peace and awareness rally ke pa dopon korana pelo nang litung kat chingrum la pen wana angkanga nang litung pinidam ji ahok pet ke nilitum longni dim la bangso rally claim lo haroghat tak claim lo difuda claim lo non bogojan asinon la bangso are li long litum Karbiang long atok ano karbi lo chale song arorim do an mate khai kaching hon arat do an la bangso rally long la participate no lasi pinilitum dakpen bike rally dampo bogojan pen dampo bogojan lahorijan khala Nagaland gate an dampo Nagaland gate pen bangsi puthor nitum pada isi public meeting tame arrange hala bangso khotkoti playground long sindun public meeting ma arrange bo lasi hala bangso mailong tame ilitum Karbiang khai
long reng dok ring ni ke doji phan itum penang ana lam chithan ponang jip simatha Bokajan pen ananterang Karbin long lai Kidam tang jakong ni phai sir ke bar ni ada por phai ke ba por malom pen Bokajan Karbi Club along ingdeng hini barla hirjir hirbang tirikam amai ke paman ponji aphan tirikam amai padopon Karbi Lameda mai Bokajan aro tum chepatir pi ponsi ke damtang jakong ni phai sir ke bar ni hini angdeng barla hirjir hirbang tirikam amai ke paman ponji aphan tirikam amai ke padopon along Karbi Lameda mai Bokajan aro amai phu Jameson Bepen kachepem pu pon amai along chunbang Roland rong pi pensi mai ke phalam the than parjupon Bangso mai long aluhia man pen kachetong don mai phu Karbi Lameda mai ni hang don suri longri amai tu heswar terang kongchun bang sampri kimi phangchu kongchun bang Karbi Lameda mai joy sing tok bi pen dang lok ke ong dong atum chetong dun Bangso hot pin nangan chingwai chingsai padopon et pen aphi non ke wangji jakong ni phai ke thomani surihini ro engkora hiniar ni sia pharman hir bang amai ke padopon ji aphan cheparai pon Bangso mai ke pachun ponji aphan pura SGB Borsing be aphan mai phu Jameson be aphan dun mai phu Roland rong pe aphan chun bang Rup Singh rong pe aphan rap chun bang JC Pathak Ram Singh Tokbing Longki Timong Jona Singh phangcho tum aphan BD sar apu pek ponlo Lapenan parda ke Mithu Senji aphan MEC Surjo rong phar aphan Chief Patron MEC Madhurya Dhekial phukon aphan Patron MEC Kadom terang pi lapen ke pache thang convener aphan Anan terang Sardili be aphan dihin rimbang arpu pekpon Mayalong la atha kangwai pontanga bang phwa bang phi atum ke do an prabjin pen ke wangji ani sia mai chepha ponthusi kenang sot alam hai hui chingwai chingsai ponthu po pusi Mayalong cheparai ponthu Bokajan pen anan terang Karbin long lai Pini jakong po ni phai Chris siani rong pangthir ara datum kisung ke phola pen local MEC Johnny Timong lapen Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang atum hemrit kichi kimji adim ki thik pi lapen rong ke seng along kinangjia son an ki pi ke pajir dun po alam chak kachi pi dun lapen local MEC pen setami eviction debt pen relief kem along ke do ara datum aphan an ki cho ki jona son pen chenglok kinangjia son an ki pi ke pajir dun apot akiro ke pajir pon Bangso hot pherangke thingno nangke pachini dona tengki kedam tanga por rong pang thira rong along ke tharle asai deng pon det pen puthot akapre kimi senadim long le ke pek pon thek lapen hemrit kaselam ji aphan hem ki di pasar nung lapen tangkan lak isi kipi ponje aphan Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen lamcha kachipi thega pot akiro pi pajir pon lapen local MEC Johnny Timong pen sitami relief kem long ke do prongara datuma phan an ki choki jona son amung pen chenglok kinangjia son an ke pador pi thega pota akiro pi pon Hong pet ke case apida la se lawasa along pen high court pen ame case ating men se bang non alang tum ladak rong bang long judicial court along le nang pridak la si la so misguide pen ajoini sinil tum anadin samela don krisi angbong chitrek ni polong same chitrek tik la rong sita mela se non binia bangke nili tum ladak pherang ke mai ke phalong bangke ladak rong bang thera rong long ki do prong ke ong dung aba don bang pudoge APSLC arat si ke ong po hi same nili tum lan tim Karbiang Long pen non ihan nang pridak lo te masal me non alang tum nang chi chak la ladak pini ke bang don bang putin man me ting ban bibdi la pen ke tangka lak si nang pipo pu la so ning nang chi chak luk pen yok alang tum la pen ladak ki dorde son ana me nang rawan wan pal ke long le ta me la don bang putin phan same nang pa nang pi bang pajir po nang pachikim long po la so ning ki the nang pi pen yok sinil tum pini pherang ke amai kang ni la Rong pang thirada da tumpen ke pachini pona tengke bangso rong along ke tharle le angko mate ningkan hinia prang penta Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang hin pen akapre gadim long le nang pek pon elo Bondala solong inut bang hini APHLC asongja tum ahok yalam nang ke than nang ke pamang hu pen ajok cheterek thek thedar lopusi akoi pipon Methang along ria long ke department along le along ta chedolong punang ke than nang pamang husi lam hoi stami pidarlo Lasinon puthot Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen kedo anara ratum phanta kedor pluk along le lapen kinangjia son anta nang pipo pulam chak nang kachipi dun penajok ningarong lo lapen akiro pi pajir lopusing ning chepon Tim Karbiang Long
ke japon Dr. Tuliram Ronghang alang lang chitong pen la da ke bang don bang putin ban alang li ing sam jin pen il ban ning thir thip pen ang chak la se alang li ke japon along nil tum ke bang jelang ani same an se cherap chito don pol pen ke anut ka prek songya tum nang ke thana ki molam nil tum arji lo pusi pini nil tum pherang ke mai ke kang ni long nili kedam tang la rong nang pripuna rong kongchun bang Johnson teron ahin ben same nil kardak pen pini pherang ke tum phanan than pachin lapen nona bangi Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang nang kapin that tingsi arju po lapen anut ka prek nang kapin khat thap alam ke arju je lokuta rong pang thira rong along pen EPHL se asong along ke dodun arada tu ningje pon rinti Junisa Rahmat Dungo anu backside Kiri kala nana pek no. non ke pek tang bangke 8 bigha setamela 8 bigha dung longle dolang pula pusi nang ke mane cetang pluk pan anang cetang pluk an bangke nang ki ko nili Mana non bang ke don basically laki doan manta. Kido an pini la ke bang sar don la abang putin ke bang an bangke tik japo la CM kem ke do ga cipaduk la ben cipaduk atum epeng la kaduk ka ve atuma phan hai la ning samlo ma Ining samlo nili tumke poisa lak isi nang pipo ting ban plin nang pilo e don pe ben long le tan long les tame nang pilo nang pacitang elon lasi nili tumbangke nili ning arong igvik lo ni son hak se do nili tumhan nang surung aprang ke la pilo I son la kias pider lo lo tangte nang litum la solong le sami dolong tipok sini tumhan nang pulo la masin nili tum sami kias pider lo Kasi aprang ke nili tum ka donun te mangke don tre siya di po do ni sin tum la bong sami itum dudun te kedelo kasi jo pini ani anke ni tum sami la dak nang tong ken alang li nang ka chak pini pen kasi MEC nili tum han sami MEC unit mung sami ni tum han sami nang klem pi bom nang tam pi bom lo ha ke cheng tari li kem na pa do ta alang li sinang pa do lo ke chu ke jun pen cheng lok sami alang li sinang che lang kon lo kasi non sami siam long nang pa chitong nang pa chingki anta alang li sini tum han sami nang pacitong lo nang kerap lo la sila son hak sini tum ke along kaprek along ke ni tum cerabon khelo kasi la puna sini tum sami kadu ke vela dak doktor arab anta me alang itum lo sin tum cerabon tipo News report long sodaring ti Karbing Long Lai Kidamtang jakhong ni phai kebarni ada por phai kresia porpen hanjang langso youth club mate HYC atum chipatir piponsi hanjang langso English High School along pining surihini rain kora hini aningkan HSL siasa langki undun lapen Master Games Kerala surihini rain kora hini along nong ekachapalong duna tumaphan karcho amai kiding pon Hanjang langso youth club amai phu harsing bepen kachepahem phu pon amai long chunbang sanjai tisopen katupha aluhia tumaphan kepachinia por en pon Maya long alhia man pen than bang phi rina terang pi long bing ti hemari tok bi rup sing rong pi diliram terang kasen hansi pi la pen basa pi rong pi piatum chetong dun Maya long alhi sar pi than bang phi rina terang pi pen hanjang lang so hawar pen pining ke pang deng sat lang ki unduna tuma phan kachuro pajir ponlo la pen non iprang akang tuyang deng ki charli dun pa meji aphan ahir jo me pajir la pen non hejong Kerala long ke padopon National Master Games surihini rain kora hini along medalist kachepalong dona tuma phanta kachoro pajir pon Maya long hanjang lang so hawar pen karbia bi sonim so tum HSLC ki undun pangrum pet bang thongke bra thom lapen National Master Games surihini rain kora hini Kerala long modon rongpi silver medal javelin throw hemari inti silver medal 1500 meter race lapen sangpi tahin rong pharpi bronze medal 800 meter race atuma phan karbia poho lapen certificate pen archo ponsi mesen pen pachun ponlo Bokajan pen anantirang Karbing Long Lai Samilangso Development Block ke parlo Korkanthi Mahamaya Langhin Nomati constituency along Humpharu Troksira Phokebrapli PMAYG ahem mesen pen kikim kerang ke pachun pon pamit hekji aphan chirok tok amai padopon si hem kikim ji aphan long ekesom amai padopon Kidamtang jakhong ni phai kebarni Samilangso Development Block atum chepatir piponsi Samilangso Mini Stadium Sports Complex Auditorium along PMAYG redefined kacha house aputhak cherok tok amai lapen long eke somamai padopon BLCC amai phusoro teron pen kachepahem phupon bangso amai long aluhiaman pen MLA Vidya Singh Ingleng Karbiang Autonomous Council Chairman Raju Tiso MEC Lun Singh Teron MEC Rite Singh hi MLA
Bilo Mohan Khaklari pen danglok samilangso development block video Jonali Nat Barua atum chetongdun Bangso Mai long samilangso development block ke parlo Korkanthi constituency Mahamaya constituency Langhin constituency la pen Nomati constituency along kedo kiduk kelak arada tumapan sarkar pen ke panong pik kaddu kawe hum pharo ner kebra hokebra hini ang bong pen hum pharo troxi ra hokebra pli abangke nang ple pamesi pini penap ang bong pen amat ke claim ke pangcheng pon phiji aphansi che than pon Pupon foundation le ki kuri ahem ke pena mata chengmelo pena digo mata chengmelo labangke non aki PMAY beneficiary to fan sanction na leta da pielo ang long hada hidolo ni ta amen ga ni kidu komuni tuman kidu adon ba metang chi ani hang te ametang chi kimbo kailo pulote video office ban join account kuri po jei tamelo gram sewak tamelo tumoda me claim po ani hang ne epen ladak chong thu ne isia booklet long sop to ge isia hem ke ita losi 1550 yola son to ge total amount ke 1,30,000 Halapu Bokajan Mini Stadium Hall along sitami Bokajan Block atum cepatir piponsi Bokajan Block angkang constituency plimate Bokajan Borjan Sarupachar lapen Diopani aphan PMAYG ahemso ki kimpi thuji aphan long eke sompon Radamai padopon Bangso Hut Borjan MEC Surjo Rongphar Bokajan MEC Madhuria Dhekial Phukon Sarupachar MEC Kadom Terangpi Diopani MEC Saraban Telenga lapen Penang an Manpeng kedotum chetongdun Mayalong PMAYG ahemso sarkar pen kiduk kelak atuma phan kepanong pen kepajir ahemso penangan adimalong kikim kerang pon thek thedet aputhak ningduk chepaklang pon rinti seta kedam tangalam pen non puthot akimi Karbi Anglong Autonomous Council kang nithu BJP sarkar atum matha pon thusi un an pen kepatang pon thu ji aphan kapregavar sai pen kengkam deng pon thulo pusi kachetong dun MEC atum pen lamjai pon Bokajan pen ananterang lapen dokmuka pen semsingi ki Karbi Anglong live Tangte pini prime time aberta ke lapuan si kangtonik lo